Ti scavazzo la digna ti scavazzo Mamma mia Mamma mia Mamma mia Eh si ragazzi questo è Super Mario 64 Oddio Buongiorno che è uscito l'altro ieri no? I multiplayer E lui è Luigi No sono Nico E sono dei Truffle Game Tu che cazzo sei? Mario dei Truffle Game Nico Spacchio E come cazzo hai fatto? Non lo so Oddio Cadigna Ma fratte Ma fratte No fratte No non mi toccare il culetto Non ti muovere Tranquillo Ok Salmi sulla digna Ok Nico Vai di fronte al calcello Vedi che succede Sì però dovresti avvicinarti Perché non ci visti più Ah ok Non è comparsa È la visuale Oddio Oddio mio Salimi sulla digna Sincronizzato Sincronizzato no? Oh mio dio Gia donna Ci sono delle monete qua Mamma mia È come da pizzo Come i scimmi Tazza Uno cazzo Nico Seguimi che io non ci ho mai giocato Neanche io Troppo piccolo ero Allora a me non ero neanche nato sicuramente Nico Gli hai togendo lo schermo Nico Oddio Noo Il suono Non parlare con quelle Sennò c'è il problema del sincro Andiamo Ok Che dobbiamo fare? Dobbiamo Ammazza i mostri Con la digna Con la digna A posto Sì monete Sì Io e tu non combinavo un cazzo Ma così Lo saluto tu Lo saluto io Perfetto ma frate Aiuto Mamma mia Oh No dai È incontrollabile il joypad qua Oh monete Oh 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 Senti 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 È voluto Mamma mia Come cazzo Ah ci dobbiamo arrivare God Che cazzo è successo? Ti ho colpito in aria Ci dobbiamo arrivare insieme Come cazzo si fa? Ai Mi grabba Ai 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 Tale che sogno spacchioso Ma Dio Dai basta Sì cazzo è già andiamo Sì cazzo è già io sono in giustaria Un ciavazzo Ma lei ha visto che cosa c'è dopo Guarda quella cosa che sta con la bocca Guardalo Dobbiamo evitarla Quella lì mi mangia il pacchetto Come cazzo si fa? Come cazzo si fa? Tu hai fatto un sbaglio Oddio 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 Entra qui Entra qui Entra qui Se non lo ricordo Scusami frate Cos'è un'altra dimensione? Un teleporter No no che figo Porco miseria Parla col boss Dov'è il boss? Ma io non vedo niente Ah eccolo Por Pinga sta visuale Parlo Vai Come si fa? Cosa ci devi mettere Ci penso io Porca miseria Ecco Fermo non ti muovere Ti è mosso No no Niente Però dobbiamo sfidarlo Se vuole dare la stella Ok Come ho fatto? Inna Che l'affangolo No Io mi taglio a testa A tu Oddio Lo dobbiamo fare Rodolare forse Sai No You must bite With honor Ah non lo buttiamo Dobbiamo buttare fuori dal ringer Dobbiamo buttarlo dentro Vabbè come tutti i boss Dei giochi antichi Avrà tre vite Mamma mia Mamma mia Figliare in culo Figliare in culo Col B Figliare in culo Figliare in culo Che tanco Porca miseria È impossibile manovrare Il culo Eccolo Ah ecco ok Mamma mia Non lo so Si è alzato E mi ha levato vita It's a me Tazzo Badidio mo No Perché non sono andato prima nel mondo Tanti Abbiamo vinto Si Wow what Ok Ora torniamo nel mondo Andiamo andiamo Però C'è un problema Figlia Io sognalizzavo Il necessario D'orarsi in cittubba Un cazzo E' orarsi in cittubba Big bomb Big bob Save and continue Ok Perfetto Non leggere Per chi ti ammazza Ora dove andiamo De qua sopra No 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 Facciamo qualcosa Ok adesso che abbiamo Le stelle Aumentare qui i punti Ma porca è immanovabile Attenzione It's a me That's you Mamma mia Che cazzo Dai madonna Sembo Mamma mia Va bene Luigi Ah questa qui è la cosa dell'Ester eggs Vero Cos'è Magari se non mi ha mettendo Un d'ocuro davanti Ma porca è una sanda motta Vai Sì In questo muro c'è scritto E' una citazione a Luigi Quando è sbagliato Perché Aiuto Vabbè c'è un creepy Perché non posso C'è una cosa creepy Che quando prendi un tot di stelline Poi arriva Luigi E si dice Mmm mmm Bella mia Come cavolo ho fatto A fare quel salto Ah ok Mi sto divertendo Allora una stella L'abbiamo ottenuto Perché i soldi rispawnano Ma che cazzo Ah infatti Grazie buon frate Ma mi hai spinto fuori Ah una stella Lì Vieni Lì C'è una porta con una stella Entriamo Ah è la stella del boss Credo Giusto? Sì adesso possiamo Entrare Ok Vediamo Nivello 2 Ok E che cos'è questa? Tazio Una pianta carnivola di Evoland Dorme Porco No No sei rimasto da solo? E io dove sono? Dai no Cosa vedi? Un cazzo Cosa vedi? Dove sono io? Devo giocare Riesce a vedere me? Sì a te sì Vedo solo te E questo è il problema Eh vabbè Si deve fare un bel commento Ma porca miseria Dai Dai Minchia no Dai è finito subito il mio divertimento Tipo che Ivone per prendere quella cazzo di stella Adesso si può buttare fuori Ciao ma frate Addio Almeno siamo respawnati Mamma mia Mamma tazio Andiamo Andiamo va saliamo Facciamo una cosa carina Dico Mettiti in ginocchio No così Salta con l'aria Aspetta Rimani fermo Ok Digi Questo si chiama Team Questo si chiama cooperazione Si chiama Ed è strano Perché noi non siamo mai in sintonia Mamma mia Mango kid rogong Niko Bravo ma frate Niko Sì Spacchio Sì Hai moruto Vai Aspetta C'è tuo padre che è il padre Oddio Sei bene Niko Come si prende sta roba Perché non può zacchianare Perché devi salire sul bordo No Oddio Mi vuoi che si accoppia col muro Di samuretta Apparata di picchio Attenzione Questo si chiama Questo è il platform Signor Dio Porco Dio Oh Oddio Oddio No Dai Dark soul Please Qualcuno è passato di qua Perché Ecco